E la e oe i le mamalu ma le viiga Ia faapaleina oe le Atua e. Ua momoli atu ia te oe lou nei loto le Atua e. Ia viia oe, viia lou lelei. E la e oe i le mamalu ma le viiga. Ia faapaleina oe le Atua e. Ua momoli atu ia te oe lou nei loto le Atua e. Ia viia oe, viia lou lelei. Sisii ou lima ia te oe, faamalu ia te oe, faitaulaga ia te oe, lou Atua e. E leai se tusa ma oe, e leai se tusa ma oe. Ia viia oe, viia lou lelei. Haleluia. Haleluia. Ia, viia le Atua i lenei taeao fou, lenei foi itula o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, i le Atua lona viiga. Faafetai i le Atua i lenei foi avanoa taua, mafai foi ona tatou maua. Ia, e molimoli atu ai i lou finagalo i lenei taeao foi se faamalosi e ala mai i Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Faafetai ai i le Atua mo le avanoa. Ia, fiafia foi i lenei taeao e tuuina atu i le aao faatalofa si o tatou atunuu Samoa. Ia, faapea foi auauna paia a le Atua i lenei taeao. Ia, aemaise le tapuaiga si o tatou atunuu, tama matutua, tina matutua, ia faapea foi ia oe le talavou, fanau, ia, o paaga foi o lenei TV, ia, faapea ai foi ma e o lo o faapena ona fai mai a latou komeni, ia, faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Tatou viia le Atua i lenei aso fou, i lenei itula, ia ua mafai ona tatou maua, ia, toe maua ai lenei avanoa, ia, toe faasoa ai foi ma tuu atu ai foi se faasoa e ala i Afioga Paia a le Atua, ina ia taitoaluaina ma i tatou, ina ia faamalosia pea le ola auauna i le Atua, faamalosia pea lau galue mo le Atua, Ia aemaise le lua mafutaga lilo ma le Atua. Ia, e logologo Puialii i lou finagalo i Afioga Paia a le Atua ma Afioga mamalu a le Atua. Ia, aua pau lea o le upu e mafai ai ona faamalosia o tatou ola ma le tatou ola auauna i le Atua, o le Afioga Paia a le Atua. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, faafetai foi i le susuga i le Alii Pule o le TV, ua mafai foi ona maua lenei avanoa, ia, e faasoa ai e ala i Afioga Paia a le Atua. Ia, faamanuia tele le Atua. Ia, manatu i lenei taeao, e tatou amata i se tatalo i lenei taeao. Tatou tatalo lo matou Atua i lenei taeao. O oe o le Atua o le na faia le lagi ma le lalolagi. O oe o le Atua mamalu, o oe o le Atua paia. O oe foi o le Atua e mamalu ma matagofie lava oe. E tatau ia te oe le viiga le Atua. E tatau ia te oe faaneeneega. E tatau ia te oe ia faamanu ma faafetai. E tatau ia te oe ona sisii atu lima ia te oe. Tautau e laulau faiva uma lou mamalu, auā o oe o le Atua, e mamalu e tumau oe e faavavau. O oe o le na faia le lagi ma le lalolagi. O oe o le Atua o Isaraelu, le Atua o Aperamo, o Isaako ma Iakopo. O oe o le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. E tumau oe e le suia. O oe o le Atua matagofie. O oe o le Atua o le alofa tunoa lava ia. O oe e faavavau lou alofa le Atua. O matou i ai ma lou atunuu i lenei taeao i luga o lenei polokalame le Atua. O matou valaau atu ia te oe lo matou Tupu, lo matou Alii. Ia alofagia lenei polokalame, matou valaau i lou mamalu ma lou matagofie. Ia i luga o lenei polokalame le Atua. Ia faapena ona matou maua se meaai faaleagaga o lenei taeao mai ia te oe lo matou Atua. Fesoasoani mai lou mana i lenei aso. Faatasi mai ia lou Agaga Paia mo i matou i lenei taeao. Matou tatalo le Atua o matou i ai i lenei foi taimi, ia ma lenei vaitau o timuga ma matagi le Atua. Ia matou iloa matou te taulai atu lo matou vaai ia te oe. Ua na o oe lava o lo matou Atua, matou te malu ai i matagi ma afā o le olaga lenei. Matou faapea atu lenei taeao, ia viia lou suafa le Atua, ia faamanuina oe lo matou Atua, auā e faavavau, e faavavau lava oe. Oe o le Atua o le amataga ma le gataaga. Faauu maia oe lenei taeao Agaga Paia, ia foi lou lava viiga ia te oe, e ona o le suafa manumalo o Iesu Keriso. Amene ma amene. Ia, viia le Atua Samoa, faafetai i lenei avanoa matagofie ua tatou maua, ia tatou te toe faasoa ai foi ma talatalanoa e ala i Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Fiafia lava le loto, ia ona o ni avanoa faaauro ma ni avanoa matagofie, ia faapena ona maua, ia e faasoa ai ma talatalanoa atu i luga o lenei alaleo ma lenei TV, ia e ala i Afioga mamalu a le Atua, ia lenei taeao. Ia, e se i faitau atua ni upu mai le Afioga Paia a le Atua i lenei aso, ia e limataitaiina ai tatou a o tatou i ai i lenei taeao fou. Tatou mau mai lea i le tusi lea a le Mataio, mataupu 14, na ua i luga o le tatou TV. Ia, faafofoga o le a faitauina. Ona Uunai atu loa lea e Iesu ona soo e ae i le vaa, e muamua atu te ia i le tasi itu, seia tuuina atu e ia le moto o tagata ina ia o. Ua tuuina atu e ia le moto o tagata ia o, ona maliu ae lea o ia i le mauga, ua e tatalo. Ua oo i le afiafi, ua na o ia sa i ai, a o le vaa ua i totonu o le vasa, ua felafoaiina i le sou, auā ua agi mai i luma le matagi. Ua maliu atu Iesu ia te i latou i le leoleoga e fa o le pō, ua savali i luga o le vai. Ua iloa mai e le ausoo ua savali i luga o le vai, ona latou atuatuvale ai lea ua faapea ane, o le aitu, ona latou ioa lea ma matatau. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te i latou, ua faapea atu, Ia outou loto tetele, o au lava, aua tou te matatau. Ua tali mai Iesu ia te ia, ua faapea mai, Le Alii e, afai o oe, ia e fetalai mai ia te au, ou te alu atu ia te oe i luga o le vai. Ona fetalai atu lea o ia, ina sau ia. Ona alu ifo ai lea o Peteru mai le vaa, ua savali i luga o le vai, e alu iā Iesu. Ua vaai o ia i le matagi ua tetele, ona fefe lea, ona afua ai lea ona goto, ua alaga mai, ua faapea mai, Le Alii e, ia e faaola mai ia te au. Ona apa atu loa lea o Iesu i lona aao, ua tago ia te ia, ua faapea atu ia te ia, O oe nā le faatuatua itiiti, se a le mea ua e masalosalo vale ai. Ona lao ae lea i le vaa, ona malū ai lea o le matagi. Ona o mai ai lea o e na i le vaa, ua ifo mai ia te ia, ua faapea mai, E moni, o oe lava o le Alo o le Atua. Amen. Amene. Ia, viia le Atua i lenei taeao, manaia le upu a le Atua i lenei taeao, tatou faalogologo i lenei taeao. I le matautia o mea na faia e le Atua, mea na faia e Iesu Keriso. Manatu lenei taeao o se autū tatou te vaavaai ai i lenei taeao. E faapea tatou loto tetele i le Atua ma le malosi o Lona mana. Ia tatou loto tetele i le Atua ma le malosi o Lona mana. Ia, manuia lenei autū tatou te vaavaai agai ai. Ia fai le Atua mo tatou faatuatuaga. Ia tatou loto tetele ma ia tuu i le Atua lo tatou talitonuga, ua na o Ia e mafai ona fesoasoani mai. Ua lava ma totoe Lona mana, ua lava ma totoe Lona malosi, e faapena ona malutia ai tatou i matagi ma afā o le olaga lenei. Amene. Ia, e viia le Atua i lenei autū, ia tatou loto tetele i le Atua ma le malosi o Lona mana. Amene. O lona uiga e le tatau ona ia te i tatou le loto vaivai, e le tatau ona ia te i tatou le fefe, e le tatau ona ia te i tatou le palaai, ae ia te i tatou le faatuatua ma le talitonu o le tatou faamoemoega lea o le Atua. A o e tagatagai mai foi la i lou fale po o fea lava o e maua mai ai lenei faasoa i lenei taeao, ia fai mai le autū o lenei aso, tatou loto tetele i le Atua ma le malosi o Lona mana. Ia, viia le Atua i lenei taeao, a tatou tagai la i ai i le Afioga Paia a le Atua ma le mea na faia e Iesu. O le taimi tonu lava lea lea faatoa uma le vavega tele, tasi lenei vavega o lo o i totonu o le Afioga Paia a le Atua e matuā ofo ai pe a vaavaai ai i le toatele o tagata e 5,000 tagata, e 5,000 tane, ae le i faitauina ia fafine ma tamaiti. O le tasi lea vavega matautia na faia e Iesu sa matuā faateia ai tagata. Faateia ai tagata ona o le na o le lua ia, 5,000. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia na totoe. Ua taumamafa tagata ma maoona toe fue ma mea na totoe. Ua matua ae gafua mai se mea itiiti. Na o le 5,000 ma le lua o ia. O se vavega matautia, ae a tatou tagatagai la i ai, ua na o le mana o le Atua e mafai ona faia ia mea tetele faapenei. Amene. E ae vaai la i ai le tagata faatuatua pe vaai ai le kerisiano i mea ia. O lona uiga, e matuā tatau ai ona tuuina atu i le Atua lona faatuatuaga atoa ma lona talitonuga atoa. Amene. So o se kerisiano ia tatau ona faatuatua i le Atua. Aisea? Lea ua vaai vavega, ua vaai faailoga. Aua ne i avea i tatou tagata e faalogotatā i le finagalo o le Atua, a ua, o lea ua tatou tagatagai ma tatou vaai i mea na faia e le Atua. Oka se vavega i na matautia. Amene. O le lima o i'a, a lua i'a, lima areto, ae fafaga ai le motu o tagata. E te iloa oe fai mai le tala a le Tusi Paia, a le, e le i faitauina fine i le taimi na o tamaiti. Amene. Na o le numera lea na faitauga mai e 5000 ia tane. A luga la e tilotilo i ai, a, o le uiga o se mea o le 10+ afe, a, faasolo agai i luga le numera o tagata ia na, po o le ova atu foi. Pe a tilotilo ai aua e isi, isi aiga la e omai toatele latou fanau, a tuu faatasi le uiga, o, tilotilo latalata i le 30+ afe tagata ia na i ai pe a vaavaai faale-mafaufau i tagata ia na ina ina le na latou i ai i le vavega lea na fai e Iesu. Lea la fai mai le tala a le Tusi Paia ua maea la le vavega lea, ona fai mai lea o le Tusi Paia ua uunai atu e Iesu ona soo i le vaa. A, ae, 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 ae tuu atu tagata ina ia faapena ona foi tagata i lona ia aiga ma alu. A, e, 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 e uma la na, na tuu atu e Iesu ona soo e muamua atu, ae tuuina atu ia, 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 ia le motu o tagata e faapena ona o. Ae fai mai la le tala a le Tusi Paia, ona maliu ae lea o ia, ua alu ifo i le mauga. Amene. Ua alu ifo i le mauga, ae fai mai le tala a le Tusi Paia lea na tatou faitau. Ua alu i le mauga, ua alu tatalo ai i le mauga. A vaai la i ai i le mea lea, lea e aumai ai se aoaoga lelei mo i tatou. A, a uma ona tatou faia se mea, e manaia lava lou toe foi i le Atua. Amene. Manaia foi lou toe toe tulivae i le Atua, a faapea ua uma ona e lauga, ua uma ona e pese, ua uma ona e fai vavega. Amene. Ua e faia mea tetele i le mana o Iesu Keriso, ia e iloa ma e manatuaina e le o a'u, e le o oe. Amene. A o le mana o le Atua. Amene. Aleluia. E le o oe, e le o a'u, e le o tatou, a o le mana o le Atua. Manaia lea aoaoga e aumai e Iesu Keriso i lana gainoiga lea, o le toe foi atu i le mauga. A, a tatou vaavaai foi i ai, o le isi aoaoga lelei tatou te vaavaai, o Iesu o ia o le tagata tatalo. Amene. Aleluia. Ia e toaga e tatalo oe le tagata o le Atua, oe le fanau a le Atua, oe o fanau a le Atua, i latou uma ua faapena ona faatuatua ma talitonu, a e le tatalo ma ou le tatalo, e leai se fesootaiga o taua ma le Atua. Amene. Aleluia. E te iloa oe le mea lea o le le tatalo, ae faia se mea, e alu alu lava uma agega ua fai mea i lou malosi, fai mea i lou poto, fai mea i lou atamai, ua ou faia mea i lou iloa. Tatou faia mea i le, i le, i le, i le, i le atamai. Amene. A ua galo ai le na aumaia ia te oe le meaalofa. Ua galo ai lea na aumaia ia te oe le galuega e te sau e fai. Amene. A o le manaia ia, vai a Iesu. Uma le vavega tele na fai. Amene. Sa matuā tele tagata na molimauina, tele tagata na i ai, tuu atu loa soo i o, tuu atu le motu tagata, ae foi ifo i le mauga ua va tatalo. Amene. Manaia ia o i le fasi mea lea. Tatou te vaavaai ai, ese le taua o le aoaoga. A faapea foi la na e siva, o oe se tagata siva. Amene. I siva faaleagaga, te iloa oe, a uma toe foi ifo. Amene. Toe alu ifo i lou afeafe. Amene. Toe toe tatala le faitotoa o lou potu, toe molu i totonu. Amene. Toe toatuli. Amene. I se aua ne i alu ese le faauuga ma oe. Amene. Aua ne i faoa e taua le viiga, aua ne i faagalogaloa e taua le meaalofa po o le faamanuiaga a le Atua, faamanuia i le taimi lea na e siva ai. Amene. Ua oo ai manuia i loto o tagata. Amene. Faapea foi la taua pe a te tulai ma e lauga i le Afioga Paia a le Atua, ua faapena ona faamanuiaina loto o tagata uma i lau lauga. Amene. Ia e manatua fai mai le upu o le taeao lenei, na alu ifo Iesu i le mauga ina ua uma ana vavega. Amene. Aleluia. Manaia lou toe fo'i ifo. Amene. Manaia lou toe manatua o le Atua, o le na faauu oe i lau tula'i. Amene. Haleluia. Mai le tala a le Afioga Paia a le Atua, mai aua ne i ia te i matou le Alii e, a ia tuuina atu ia te oe le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Amene. Haleluia. Ave la sau paki i le Atua. Amene. Manaia ia o le mea lea na fai e Iesu i ma le gaioiga lea na fai i. A faapea foi la o oe o se tagata o le a se mea alofa a le Atua na e faaaogaina ai oe, po o oe o se tagata tātā i le piano. Amene. Haleluia. Amuia oe ua faaaogaina oe e le Atua. Amene. Haleluia. Mai le tele o fanau a le ekalesia e le faaaoga, e le o maua e latou lea mea alofa. Amene. E kākā oe, a faapea la e taaloalo ai oe i le avanoa lea. Amene. Ma faagalogalo e oe ma le ago faapea, ia faapea o ua na o oe le tapiago a le ekalesia. Amene. Ma e le ago ai lava i le faiga. Amene. Ma faagalogalo e oe, ia e iloa o le Atua e le o le tagata foi le Atua. Amene. Haleluia. E mafai foi ona liliu le Atua i le isi tagata la iloa ava i le Atua, la iloa faaaloalo i le Atua. Amene. Po le a lava se mea alofa ia te oe o faaaogaina ai lou olaga, ma e tula'i ai i lenei taimi, ia e iloa ia maualalo lou loto. Amene. Ia e manatua e te toe fo'i. Haleluia. Ia e toe fo'i i le mauga. Amene. Haleluia. Haleluia. Ia e toe fo'i i le mauga. Amene. O Iesu na toe alu i le mauga. Amene. E le i faifai vavega ai Iesu na o faifai vavega, ae leai sana tatalo. Amene. Haleluia. Ma fai vavega, ma fai mea uma lava na finagalo ai lona tamā, ae toe sau toe fo'i i lona tamā. Amene. Toe sau toe fo'i. Ia viia oe le Atua. Amene. Sau toe talanoa ma lona tamā, fai mai le tala a Iesu. Ke iloa le tala a le Tusi Paia ia Iesu, o ia le tagata tatalo. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia o Iesu, ma Iesu, ou te le i sau e fai lou loto, na ou sau e fai le finagalo o lou tamā. Amene. Ia e manatua la, o le ola faaaogaina na e faaaoga ai oe i le taimi lenei, o le mea alofa a le Atua mo lana galuega. Amene. Aua ne i o tatou faapea o mea a tatou, na tatou faagalogalo a le mafai ai lava tatou ma pei e faaleago ai, ia e iloa, e te te i lava lou toe tu atu ua le manaia lou leo. Amene. Haleluia. E te te i lava lou toe lauga atu ua leai se faaupuga. Amene. E te i lava lou toe siva atu, pei lava e te le i siva. Amene. Pei lava oe e le se tagata sa i ai le faauuga a le Atua i le siva. Aisea? E te le manatua, e te faagalogalo, e te le iloa, toe foi i le mauga. Amene. Haleluia. Ia ia o le aoaoga lea mo i o le toe foi o Iesu i le mauga. Amene. Haleluia. Lea la e fai mai ua una'i atu e Iesu ona soo e muamua atu, ae tuu atu le moto tagata, ona alu ifo lea o Iesu i le mauga. Fai mai la le tala a le Tusi Paia i le vaa lea na alu. Amene. Le o ai soo Iesu. O lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia ua felafoaiina. Amene. Haleluia. Fai mai ua felafoaiina i le matagi ma peau o le sami le vaa. Haleluia. Faatoa uma le vavega. Amene. Faatoa uma ona tilotilo i mea tetele a le Atua. A o le a le mea lea ua tupu? Ua felafoaiga loa. Ke aua ne i galo ia te i tatou, o tatou o le galuega a le Atua. Amene. O tatou o le galuega a le Atua. Ia e iloa, o mea uma ia e fai e le Atua. Aleluia. O e oo i le galu o le sami na e na felafoaiga ai le vaa. Amene. Vaai ai, faatoa uma ona tilotilo i vavega. A o le a le mea na tupu? Ua uma, fai mai ua uma lo latou malosi, ua taualo. Aisea? Fai mai le tala a le Tusi Paia i le mea na oso mai ai le matagi, fai mai e sau mai luma. Amene. E le i oso mai autafa, fai mai le tala a le Tusi Paia, e oso mai luma. Aleluia. Aleluia. Ke iloa oe le mea e taumafai ai le tiapolo, amene, e faafetaiai le malosi na iā oe. Amene. A e le mataala la ma e le tutuaai, e ke iloa e uma ane ua e faiaina i le mea lea na sau. Amene. Aleluia. Ua e vaai la lea faatoa uma ona tilotilo i le vavega a le Atua. A o le a le mea lea ua i ai? Ua tofotofoina lava le faatuatua i. Amene. Fai mai la le tala a le Tusi Paia, Ina ua latou ui o, fai mai na vaai atu le aualii ia i le sami. Amene. O savali mai Iesu Keriso. Ae fai mai o la, fai mai lagoga o le aualii ia, fai mai o le aitu. Amene. Haleluia. Na le pau lea o le mea e maua e le tagata le faatuatua. Amene. Pau lea o le mea e maua e tatou pe a vaivai lo tatou faatuatua ma puupuu lo tatou vaai ia Iesu Keriso. Amene. E le mamao le tatou vaai, sa tatau ona uma loa ona vaai i vavega, toe vaavaai atu loa ia Iesu Keriso, e matautia mea e fai e Iesu Keriso. E i ai nisi mea tetele, e i ai nei nisi laasaga e fai e Iesu, auā o lea e alu lava le polokalame a Iesu Keriso i le talalelei o le Malo. Amene. O lea la ua sa tatau ona tilotilo faapea, sole ese le matautia o le Iesu lea tatou te feoai. Ese le matautia o mea na ia faia. A, o lea faatoa o atu lava ma le loto na vaai i le mea tele a. Amene. Sa tilotilo i le vavega tele a. Ona se vavega. Ae tilotilo foi i ai oe ma tatou tagatagai ai i lenei taeao. Oka se vavega na fai e Iesu. E le se tamai vavega le mea lea, aua a tuu i ai lou mafaufau i le mea lea, faafefega na lua i'a, lua i'a, lima aveta. Ae faafefega tofu mai nei tagata, na o le mana lava o le Atua e mafai ona faia mea faapea. Haleluia! Fai mai la le autu o lenei taeao, ia tatou loto tetele i le Atua ma le malosi o Lona mana. Amene. Haleluia. E vaai mea ua fai e le Atua. Lea la e fai mai latou ina ua latou vaai mai e Iesu Keriso, o la e savali atu i luga o le sami, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ua ui o. Haleluia. O lona uiga, afai o le sami, afai o le vai la e i luga, e leai se isi laasaga. A puna foi i lalo, io, o le oti foi le mea lea e tu mai lalo, amene. Ae a nofo foi i luga o le vaa, o lea e vaai atu o lea e fai mai o le aitu le mea lea e sau, amene. Haleluia. O se a? E oo mai le fefe, popole, atuatu vale, aisea? E le o i ai le filemu o le Atua i lou loto. Amene. Ke iloa oe le taimi nei lea tatou te vaavaai matagi ma tatou faalogo atu i mea ia tatou te faalogo i le taimi lenei. Haleluia. Lea ua fai mai ua tātā mai le afā. Amene. E te iloa oe lau tala ia te oe, oe le tagata o le Atua, ke iloa na o oe, ae e talitonu i le tala lea a i ai le filemu o le Atua i lou loto. Amene. Po o a ia matagi e tātā mai, e ke, ke fiafia oe, kuka faalelei lava lau oe meaai ma e pesepese, e ke vaavaai mai i le faamalama o lou fale i le, le popole vale o le lalolagi lea i ai. Amene. Haleluia. Faatau uma nei packing, packing save meaai, ua, ua, ua e laku ua leai ni mea. Amene. Aisea? O le a le mea la e te iloa i le lalolagi ona o le polepole vale o le loto o le tagata. Amene. Aisea? E faapena le ata pe a faapea tatou te mamao ma le Atua. A leai se faatuatua i totonu ia te, e tupu mai totonu ia te i tatou le fefe ma le polepole vale. Amene. Aleluia, tatou te palaaai pe a tatou vaai i faafitauli. Amene. Aua e te tilotilo i le faafitauli, ae tagatagai i le pule i le faafitauli lena. Amene. Tagatagai i le malosi o lona mana e mafai ai ona foia le faafitauli lea. Amene. Aleluia. O lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, e savali atu ae ui o. Aleluia. O le a le mea ua matua oo lava i ai le fefe ma le palaaai. Amene. Ua ui o aisea? O le ata o le tagata faalotolotolua. Amene. Aleluia. Ua leai se faatuatua o Iesu e mafai ona faia vavega faapela. A la ua muamua tau le mafaufau i le Alii. Amene. Aleluia. E le i tau le mafaufau muamua ia Iesu lea na fafaga le motu o tagata. A ua tau muamua le mafaufau i le Alii. Amene. Aleluia. A gogo ngai te tagatagai mai lolu po o oe le isi tagata e fefe i le mea lea o le aitu. Amene. Aleluia. Se u fai atu lau tala lea e le, na ou faalogo i le, i le faamalosi a le isi faifeau, a le isi auauna a le Atua, i le mea lea o le fefe ma le palaai. Me ua moe po, po le isi alii. Tilotilo atu i fafo, o la e iila mai le mea. Amene. O ngā alu alii o le po e le maua se moe. Amene. O moe pulo pulo le afu, koe sue i luga tilotilo atu la e iila mai lava. Ka le lua, ka le tolu, ka le fa, koe tilotilo atu la e iila mai lava le mea i fafo. Amene. Ua leai se filemu, ua leai se moe. Ka loa le lima i le vaveao koe suesue atu, atu la e iila mai lava. Koe pulou le afu fefe. Ae ao ni ngā loa kunga i le mea nga e ila mai. Mo mo tanga pepa ila la e la vea i lunga o le e la vea i le pāuke. A o ngā ila mai la ia i le sulungia le masi. Ua le maua se malolo i le pō atoa. Amene. Nga o le fefe aku aku vale. Ai se vai e le umana mangi le taeao o le a. O le tanga pepa le mea lea i ila i lunga o le o le o le o le o le mea lea ou te fai atu ai, o le fefe ma le palaai. Amene. Ke iloa oe mea nga e faafoliga mai e tiapolo ia tatou. Na na faafoliga mai ia se i e se i e give up ai ma e palaai. Amene. Haleluia. Na na vaai mai ai ke e ke e ke faiaina i le mea nga koe punga mai lou kogu vaelua loa ia oe. Amene. Haleluia. Mea nga vaai la i ai mo le tagata faatuatua. Manaia le tali a Peteru lea na tali ai. A. Ina ua vaai atu Peteru o savali mai. Fai mai Peteru ia Iesu. Fai mai Iesu, aua kou te, aua kou te, kou te fefe o au. A, ae fai mai le tala a Peteru, le Alii e afai o oe, fai mai se i ou laku. Amene. Afai o oe, na fai mai le se i ou laku. Ua fia savali i luga o le vai, ua fia manao ni vavega. Amene. Haleluia. O e manao e fia manao ni vavega. Haleluia. Faatuatua. Amene. O le faatuatua e fai ai vavega. Haleluia. O lou talitonu faatuatua i le suafa o Iesu Keriso. E i ai vavega. Mai la tala Iesu ia ia Peteru. Savali mai. Punga loa ma Peteru i fafo, laa loa. Amene. Manaia, ai se manaia o lea mea o le savali i luga o le vai. Ke le iloa ia oe po ua mafai ona nei taimi ona e savali i luga o se vai. Amene. Ae vaai o i ai i le mea na fai mai Iesu ia Peteru, savali mai. Na ona oso a Peteru laa loa. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o lea ua laa i manuia. Amene. O lea ua laa i le vavega. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ua tilotilo le Alii lea i le matagi. Ua tupu tele le matagi. Amene. Haleluia. Ua tupu tele le matagi. O le mea lea ua tupu i le Alii lea. Ua avea le tilotilo o le matagi, vaai, ui, la tele ane lava le faafitauli. La tupu ane lava le mea lea. Ke iloa le mea e faapena uma a tatou. Amene. E amata atu ai mea laitiiti, la atu lagi, e uma ua matua e fefe lava ma e palaai. Amene. Ke iloa la le mea na tupu i le tagata lea o Peteru, ina ua taulai lana vaai i le matagi. Haleluia. A ua le taulai lana vaai ia Iesu Keriso. Fai mai lea i le tala a le Tusi Paia, na magoto. Haleluia. Haleluia. Ke iloa oe, e faapena uma a tatou pe a tatou taulai i faafitauli, ae ua le taulai lo tatou vaai ia Iesu Keriso. Na o le magoto lava le mea e maua. Amene. Na o le malemo le mea tatou te maua i faafitauli. Aisea? Ona ua taulai fua lo tatou vaai i faafitauli, a ua tatou le tilotilo atu ma vaavaai atu o Iesu le tali o faafitauli. Amene. Haleluia. Ae i se mea e te fia faasoa ai oe. Amen. Viia le Atua nei Hallelujah. taeao, maia le faalogologo foi faasoa foi nei taeao. I le tatou autu faatalanoa mai i le loto tetele i le Atua. Amene. E le o le tagata tau i le galuega a le Atua. Tauga tele le loto. Amen. Amen. A le tele lou loto i le galuega a le Atua, e leai se mea tatou te mafai. Amen. E le moomia le tagata e palaai le loto i totonu o le galuega a le Atua. Ah. Hallelujah. Amen. Maia le, le feau lea na aumai i le, le toe foi o le alii i le mauga. Amen. Hallelujah. Foi e a? Foi e tatalo. Amen. O le, o le tatou auupega sili na i totonu o le galuega a le Atua, o le auupega sili na a le kerisiano, o le tatalo. Amen. O le tatalo o le auala lena o fesootaiga. Oe ma le Atua. Tatalo le mea lilo, saili le mea lilo. E le se mea faigata. A, e le tau alu atu tau sue le numera ae vili le, a, na o lou alu atu lava, tuu atu i lalo, sii ou lima, tatalo. O le vave ia. Ae o lou tatalo foi lava oe ma le Atua, tatalo mai lou loto. Amen. E te le umi lava na e tatalo ma tuu atu lou loto i le Atua. E te faalogoina e a? Le pai mai o le Agaga Paia o le Atua. Hallelujah. Pai mai, faailoa mai, ke i ai lou le faamanatu mai o lea, o lea tagata. Amen. Ke iloa e, e, mm. ta te le iloa lena taimi ke tatalo ai, e, o i ai se isi o, o fia maua se fesoasoani. Ae taimi ke tatalo ai ma tuu atu lou tagata lilo i le Atua, ke iloa oe, ke i ai le faailoa mai, faailoa, ke i ai le, le, lou manatua ai o lea tagata e te le iloa i lena taimi. o le tagata la la e fia maua le fesoasoani. Ke iloa le taimi, e ke le o iloa foi lena taimi o ai se isi o la e na te fia fesootai mai, a o lau tatalo, ke iloa ke tau atu loa le igoa o lena tagata, ke iloa oe, ke iloa, pe o lau tatalo lava koe e sefe mai ai lena tagata po o le a se mea o le a oo i ai lona olaga, po o le a sa faaiuga o le a fai, aua tatou te le o malamalama uma o le Atua e silafia le loto o le tagata, ae i le avea oe e te tu i le va lea, tau atu o ai le tagata e avatu le Atua ma faailoa atu le Agaga o le Atua, tago e lifi i luga ma tatalo ai. Ke le iloa o lau tatalo lilo ma lou faailoaina o lena tagata, e ke le iloa e auala ifo ai le Agaga Paia o le Atua i lena tagata ma toe i ai le filemu i lena tagata. Ke iloa ke o le isi aso ke ele valaau ane, a na faasoa ane se faafitauli sa feiloai ma lena tagata i lena aso, ae ke iloa na e toe manatua lea le taimi na e toatuli ai ma tau atu le igoa o lena tagata i le Atua. Ke iloa oe, e ke le iloa le mea na, ae e lagona e le tagata o le Atua pe a oo mai e fesootai e ala lea i le tatalo. Manaia le feau, mai le feau. O le a foi se mea ua uma ona e fai, se mea lelei ua e fai, o le a le mea e tatau ona toe fai? Ka toe foi lava e a? Faafoi le viiga o le Atua. Faafoi lana aga le ese noa le Atua, leai ma se mea e mafai e taua. Amen. A o taua le upu lea o le, o le, o le malosi o le mana. Ia, leaga o le tatalo e i ai le mana. E i ai le mana o le tatalo. Amen. O lau tatalo i le Atua, ae galue le mana o le Atua e fesootai i le mea lea e tuuina atu. O le a se manaoga ngai lou loto? O le a se mea ngai ngai doubt ai lou mafaufau? Ua e le iloa o ai e te sulu i ai. A lea ua talanoa mai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, toatuli ma tatalo. Amen. Na o lou tu atu ai le Atua o lou loto tatalo. Ke iloa e silasila le Atua i le loto o le tagata. Hallelujah. Loto maualalo ma saili mai loa le tatau ona alu i ai. Ia sao le tatau ona e alu ai, ia sao foi le fale tatau ona e alu ai. Amen. Ia. Hallelujah. Manaia le le toe faaopoopo mai a faletua nei. Amen. E, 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 o fea le autu o lenei aso, Samoa? Ia tatou loto tetele i le Atua ma le malosi o lona mana. Amen. Ua ou toe manatua le autau a le tagata lea o Kitiona. Amen. Ia, le suega o le autau a Kitiona. A, e fai mai le Atua ia Kitiona, alu e ave le vai. Ave lea le vai, aumai le isi vaega, fai mai lea o le Atua, fai lea le vaega na, toe foi uma i le mauga. Amene. Toe foi i latou faleie. Amene. Te iloa oe le galuega a le Atua. Aua te vaai loa i matagi ma afa e fefe loa. Aua te vaai loa i faafitauli, vave loa na. O le tele o tagata, tagata e auauna i le Atua i lou au tagata ma lou lagona o na o au. O le tele o tagata e galulue i le galuega a le Atua, e ala ona toe foi ona e mafua mai le mea lea o le fefe. Amene. Aleluia. Palaai le loto e galue, palaai faapea ke ua alu atu mativa ai i i. Amene. Ke ua puna atu i i e fai le finagalo o le Atua ae safa ai le aiga. Ke ua alu atu i tonu i i ae faaletonu ai ke iloa oe. E le gau se tagata e sau i le finagalo o le Atua. Aleluia. E le, e le, e le, e le ke le sau e, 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 e mativa i le finagalo o le Atua. E leai. E e iloa o lea tatou te auauna i le Atua na ia faia mea uma. Leai se mea e faigata i le Atua. Aleluia. Faatuatua ma e talitonu, aua ne i avea matagi ma afa e te vaai ai, e faapena ona faavaivai ai oe i le galuega a le Atua. Fai mai le autu o lenei aso Samoa, ia tatou loto tetele i le Atua ma le malosi o Lona mana. Tatou loto tetele i le Atua ma le malosi o Lona mana. Ia, viia le Atua i lenei taeao fou. Ia faamanuia foi le Atua Samoa i lau faafofoga i lenei taeao. Ia, o le a foi se upu faamalosiau mai i ana afioga, ia tauia ia taitoaluaina ma lou finagalo i lenei taeao. Ia faalototeleina oe i ou tiute fai. Ia e manatua fai mai le matua o lenei aso, ia tatou loto tetele i le Atua ma le malosi o Lona mana. Ia, viia le Atua, ia, se i ou faaiuina tatou i se tatalo. Ia, viia lava Oe lo matou Atua i lenei aso fou. Faafetai tele i au Afioga Paia ma au Afioga Mamalu le Atua ua uma ona matou faasoa ai i lenei taeao. Faafogafoga foi lou atunuu le Atua i lau upu i lenei taeao, ia matou loto tetele ia te oe ma le malosi o lou lava mana le Atua, matou te mafai ai ona tali atu i matagi ma afā o le olaga. Ia lenei aso, faamanuia i le faafogafoga o lou atunuu, faamaua tagata le Atua, faamanuia i auauna a le Atua i lenei taeao, faamanuia le tapuaiga a lou atunuu, tama matutua, tinā matutua, o fea lava se avanoa o mafai ona latou maua mai ai lenei faamalosi. Ia, faamanuia le Atua ia te i latou. Le galo foi paaga uo mai e masani i le Atua, o lenei alaleo le Atua, ia matou tatalo faamanuia ia te i latou. Ia matou maua le tutuu faatasi, galulue faatasi i le talalelei o lou malo. Matou manatua foi le pule o lenei alaleo, le susuga ia Pastor Mike, le Atua o matou valaau, faafetai i le ola auauna lenei uso, matou tatalo faamanuia ia te ia ma le aiga, faamanuia lenei alaleo, ia faapena na momoli ai lau feau i lenei vaitau le Atua, ia ia te oe le viiga i lenei aso, ona o le suafa manumalo o Iesu Keriso o matou tatalo ma valaau atu ai. Amene ma amene. Ia, faamanuia le Atua Samoa o lenei aso. O mai ia tātou alalaga fiafia ia Ieova. O ia o le papa o lo tātou olataga e faavavau lava. Ia tātou o atu i ona luma ma le viiga. Ia tātou avatu i le Atua mamalu o vavega ia ta'u ta'u atu. Ia ifo le la lolagi uma i le Atua o atu maua gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Auā o ia o le Atua e silisili ma paia. O i lona aao o mea loloto matautia lona poto. O le sami loloto ma ao o le lagi e feoai solo. Matamatagi e fā se i manava mai o le ola o i le Atua. Ia ifo le la lolagi uma i le Atua o atu maunga gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. E fapupulaina e Ieova o e ua tau aso. E fatutusaoina o e ua fanounou e alofa o ia ma le amiotonu. Ia ifo le la lolagi. le Atua o atu mauga, gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Pe a oo mai tiga O le susulu fo'i le la Ua fiu lou taumafai Loi mata e maligi mai Leai se uso faamafanafana E tali mai o mafatiaga Saunoa ia Iesu E maua ai le filemu Alofa Iesu. Matagi ma peau e laga Iesu ma lona alofa Na maliu mai au mai le.